Hola chicos, ¿cómo están? Hoy les traigo un video aquí en mi canal, aquí en YouTube, espero que les guste mucho. En este video les voy a enseñar a hacer como slime de sensación de chicle. O sea, es como si fuera un chicle. Vean, es como si fuera un chicle. Y vamos a ver cómo se hace. Los materiales son un recipiente, pega, un vasito para echar nuestro slime, talco, una cucharilla y vamos al procedimiento. El envase vamos a añadir pega la cantidad que tú quieras. Bueno, y vamos a elegir el color de sombra que queramos. Yo voy a elegir este rosado como el otro. Y lo vamos a echar en la pega. Vamos a batir la sombra con la pega. Vamos a ir poquito talco. Y vamos a batir. Si te queda muy aguado, échale más talco. Y ya va haciendo la mezcla. Se va a ir despegando de los bordes. Bueno, ya todo lo sacado, nos va a dar el slime, que es como una sensación de chicle. Pero es una sensación de chicle. De verdad que es muy creativo, de verdad que a mí me gusta este tipo de slime porque siente como una sensación de chicle, igual como ya había hecho el otro. Este otro que ya había hecho, también lo hice, miren, hice dos. Este es el que yo había hecho antes para probar si funcionaba y este que hice ahorita. Miren que sí funciona. ¿Vieron? Y lo puedes agregar en un potecito que no entre aire. También tengo otro potecito igual y lo voy a agregar aquí también. Miren. Después a los ratos se va poniendo un poquito más flojo y va estirando mucho más. ¿Vieron? Es muy estirable. Es como una sensación de chicle. Y lo puedes poner en un recipiente que no le entre aire. Es un sonidito. Y lo tapamos. Desde que yo había hecho antes, que había hecho poquito. Miren. Y lo guardé